Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Yatichiri. Waliki, aski urukipan, qallantañäni, ¿ya? Hoy hemos dicho que vamos a revisar todo lo que es escritura, ¿sí? Entonces, no sé quién quiere empezar compartiendo su trabajo. ¿O quiénes? Yatichiri, tengo una pregunta. Sí. ¿Cómo puedo compartir mi trabajo? Estuve buscando en la página y no encontré. ¿Dónde tengo que cargar? ¿Te refieres en este momento o subir su trabajo final? Creo que usted dijo que iba a haber una, no sé si era a través de Facebook o en la misma página, pero para poder colgar el documento, o tenemos que presentar pantalla o una imagen. Ahora es presentación aquí para revisar. Ahora el trabajo final es en la página. Ahí dice trabajo final y está un enlace. Hacen clic y ahí presentan. Y ese es el trabajo que va a revisar ahorita. Claro, o sea, el trabajo recién es hasta el día martes, ¿no ve? Ya, está bien, gracias. Ya. Ya, ¿quién va a compartir? Nanaka yatichiri. Ya, waliki Doris. Yatichiri, yo nunca he trabajado con Zoom, sí, con Meet es igual la presentación, de la misma forma. Sí. Ah, perfecto. Hay una flechita verde, dice compartir pantalla. ¿Logras ver? Sí, sí, lo veo. ¿Y la carpeta tiene que estar abierto antes? Sí, el archivo que vas a compartir. Ah, ya, profesor. Lo voy a aprender. ¿Te permite compartir o no te permite? Ya, jichhakucha. Ya. Logran ver todos la pantalla de Doris, ¿verdad? El trabajo de Doris, ¿sí? Jisa. Jisa, yatichiri. Ya, entonces, vamos a ir revisando, ¿ya? Uno dice, aski jayp'ukipan, aquí la diéresis, ¿no ven? ¿Recuerdan? Kipan, ¿no? Kullaka. Aski arumaki, de la misma forma, panay, kullaka, ¿sí? El resto está bien. Seguimos. Juman phuqhata, ¿no ven? Sufijo ta, pero con elisión vocálica, ¿no? Juman phuqhat sutimax kunas, kullaka. Nayan phuqhat de la misma forma, ta, sufijo ta, ¿no? Con elisión vocálica. Sutijax Doris Mollo, walikiwa. ¿Ya? ¿Hasta ahí alguna pregunta? No. Ya, entonces aquí phuqhata, phuqhata hay que aumentar, ¿ya? Luego, nayan phuqhat de la misma forma, ¿no? Nayan phuqhat sutijax Vilma Sánchez, ¿no? Satatwa. Uka utanakax khistin, ah, ya. Este S está por demás, ¿no? Khitinkisa. Uka utanakax nayankiwa, kullaka. Ok, solamente aquí ese detalle. Qawqha jilanïtasa, kullaka Vilma? Nayax pusi jilanïtwa, kullaka Doris. Ya, walikim, maqaskakim. Ay, aquí fue. Ya. Nayax kimsa jilanïtwa, kullaka Vilma. Jilïrix k'añasku aljiriwa. Ah, ya. Aquí puede ser una coma. Jilïr, jilajax, podría ser. K'añasku q'iwiriwa, ¿no? Aquí. Ya, ¿dónde estamos ahora? Ahora sí. Kullaka Doris, kunas ustam, al revés, ¿no? A, luego M. Ustam. Kullaka Vilma, nayarux amparaw, está bien, ampara ch'akhaw usut, está bien, está bien, está bien. No termina ahí la oración. Aquí abajo ahora. Kunjamas ustam, kullaka? Sintiw usutu, kullaka Doris. Ah, kullaka Vilma. Qullasintaw, kullaka Doris. Qullasi, qullasi, este N está por demás, ¿ya? Qullasitaw, kullaka Doris. Jisa, kullaka Vilma. Ch'akha qulliriru sarata. Qulliriru sarata. Muy bien. Seguimos. Kullaka Vilma. Ah, no, ya estuvo. Kullaka Vilma. Jach'a jawasanak apanirapita. Apanirapita. Jisa, jach'a jawasanak apanirapimawa. Ya, aquí, ya está bien, hasta ahí. Ukax kuna juyrasa, kullaka Vilma? Ukax q'illu tunqunakawa, kullaka Doris. Uka q'illu tunqu satanitaw, kullaka, ¿no? Vas a ir haciendo, ah, ya, este N está por demás igual. Satani directamente, nitaw, kullaka, ¿ya? Jisa, kullaka, qhirwaru, ru sería futuro, ¿no ve? Entonces, diéresis, ¿no? Y ahora aquí. Kullaka, kuna uywanisata. Uywanitasa, al revés. Nayax nuspa, ¿qué quiere decir nuspa? Ah, ya. Muspa debe ser, ¿no? Muspa es como pensar, es como quedarse asombrado, eso es muspa, ¿ya? Entonces, no serviría para cuantificar, no significaría para decir muchos, por ejemplo, ¿no? Ya, entonces, por ejemplo, no sé, yo tengo, digamos, muchas llamas, digamos. Ah, uy, ¿no? Entonces, para eso, para responder serviría, pero para decir no serviría. ¿No ve? Nayax walja qarwanitwa, kullaka, eso tal vez, ¿no? Walja, otro walja, es alluxa, eso es, ¿no? Otro adjetivo, ¿ya? Jumasti, kullaka, uywanitati, ¿no? Aquí no hay, por ejemplo, jumax kuna uywanitas. Ah, ya, está bien. Jumasti kuna uywanitas. Ah, ya, está bien, está bien, está bien. Pensé que no había pronombre interrogativo. Ya. Nayax 20 allpachunitwa, kullaka. Suxta ch'iyarampi, 17mpi, pusi ch'umpimpiwa. Ya, el impi es cuando conjugamos, ¿no ven? Y, ¿no ven? Entonces, en este color, por ejemplo, en este momento, por ejemplo, quieres conjugar color, ¿no ven? Entonces, aquí diría, por ejemplo, ¿no? Suxtax ch'iyarampi janq'umpiwa. En esa circunstancia utilizarías el impi, ¿no ven? Entonces, en este caso es diferente, ¿no? Me estás diciendo seis son negros, 10 son blanco y cuatro son café, ¿no ve? Entonces, aquí sería suxtax ch'iyarawa, ¿no ve? Ch'iyarawa, coma, tunkax, ¿no ve? Janq'uwa, pusix ch'umphiwa, ¿no ve? Entonces, aquí no necesita llevar este sufijo impi. Qhanaskixaya, amuyasiskixaya, taqini. Jisa, jisa. Ya. Kuna pachasa jikisiñäni, kullaka Doris, ¿no? Inti uru, ah, ya, inti uruna, está bien. Jikisiñäni, kullaka Vilma. Na es en, ¿no ven? Entonces, en día lunes, no, está bien, ¿ya? A ver, seguimos. Kuna phaxsisa tunqunaka satañäni, kullaka Doris? Sata phaxsinwa satañäni, kullaka Vilma. Kuna uru jikisiñäni, kuna urus, ¿no? Aquí hay kuna, ¿no ve? ¿Dónde estamos? Ah, ya. Kuna urus, ¿no ve? Es usada aquí. Kuna urus jikisiñäni, kullaka Doris? ¿Ya? Pacha urunwa jikisiñäni, kullaka Vilma. ¿Walikiw? Kuna pachasa jikisiñäni, kullaka Doris? ¿Ya? Suxta alwa pachanwa jikisiñäni, kullaka Vilma. Jikisiñkama, kullaka Doris. Jikisiñkamay, kullaka Vilma. Muy bien, walikiw, kullaka Vilma, Doris, esas pequeñas observaciones. Y si pueden, amplían su conversación. Walikipuniw. ¿Ya? Kuna ist'as utji, ¿alguna pregunta? Taqi kunas qhanaskit, amuyasiskiti? Ya, creo que quedó claro. Muy bien, ahora sí. Walikiw, ¿khitirakis? ¿Qué grupo ahora quiere compartir su trabajo? Aski urukipan yatichiri, nayax, y mi grupo, dice. Ya. Con Miguel Torres. Ya, Elba, a ver. Ahora sí, Doris, tienes que dejar de compartir. Hay una opción ahí mismo, dice dejar de compartir. ¿Logras ver, Doris? Listo. Walikiw, Doris. Muy bien. Ok, José Miguel. Ya, empezamos. Aski alwaki, de la misma forma, ¿no? La diéresis, ¿no? Aski alwakipan, jilata José. Aski alwaki, de la misma forma, panay, kullaka Elba. Kunjamas, kunjamas, aquí falta una K. Kunjamasktasa, ¿no? Aquí antes de la T, una K. Waliki, jumasti, walikiraki. Ya, muy bien, hasta ahí, puedes subir. Ya, está ahí. Kuns lurta, kullaka, ¿no? Nayax walja t'ant'a lurasktha. Muy bien. Kawkisa. Jurnuxaru, jumax janiw t'ant'a lurasktati. Jumax janit, ah, ya, quiere decir, tú no vas a hacer pan, jumax janit t'ant'a lurasktata. Aquí, esta W no va, ¿no? Este wa. Jumax janit, ¿no? T. Janit t'ant'a luraskata sería, luraskata, aquí una A, ta, y este sufijo ti fuera, ¿no? Ya, aquí A más. Luraskata, ¿no? Janiwa, nayax janiw luraskati. Ya, walikiw. Kunata, nayax jayrachitwa, inas jayp'uru lurchi, ya. Nayax jayrachitwa, ya está afirmando. Entonces, este wa ya no va, ¿no ve? Inas jayp'uru lurchi. Muy bien. Maqaskakim. Jayp'urux chhijchhis jamakiniwa. Jayp'urux chhijchhis jutirjama o algo, otra palabra podrías utilizar aquí. Jayp'urux chhijchhis jutaspawa, algo así, ¿no? Aquí en esta parte, ¿ya? José, kunjama. Janiw sarnaqañäkiti, pampana. Q'ixu, q'ixu puriri, ¿ya? Jisa jilata, ¿ya? Abajo ahora. Kawkir t'ant'anaks lurtaxa. Nayax t'ant'a wawa, ya, separado. T'ant'a wawanaka. Tunqu, aquí la U, tunqu t'ant'a. A ver, ¿qué es tunqu t'ant'a? Ah, ya, está bien. Tunqu t'ant'a, musq'a t'ant'ampi lurtha. Ahora aquí la concordancia, ¿no ve? Cuando es primera persona, tha, ¿no ve? Ya, lurtha, ¿no? Aquí. Kunjamas t'ant'a wawamaxa, ¿no? De la misma separada, t'ant'a wawamaxa. T'ant'a wawajax, mi t'ant'a wawa, ¿no ve? Aquí, ja. Separado, wawajax. Istuku ajanuniwa. Jach'awa. Wawajamawa. Wawajamawa. Aquí elisión, ¿no? Wawajamawa. Ah, y aquí hay doble J, wawaja, ¿no? Y este ja es otro sufijo, ¿no? Wawaj, una J más aquí, wawajamawa, ¿no? Es como mi wawa, ¿no? Uka jiwakiwa, uka jiwakiwa podría ser. Jisa, ancha irnaqataxawx, ampara jan usutu. Me duele por tanto trabajo. Ya, ancha irnaqataxax, amparaw usutu, directamente aquí juntos, ¿no? Amparaw, W este ja, o amparajaw, paraw, usutu. Aquí también está bien. Amparajaw, ponga nomás el sufijo posesivo mi. Amparajaw, pero junto, ¿no? Eso, usutu. Qaqt'irismawa, qaqt'i, t'i, apóstrofe, ¿no? Qaqt'irismawa. Jisa jilata. Khitinakampis, ¿con quiénes está allá? Khitinakampisk, aquí una K igual. Pisktasa. Nayakiwa. Yo nomás estoy. Nayakitwa. Nayakitwa. O sapakitwa sería, ¿no? Aquí, si dices, yo nomás estoy, sapakitwa, solo nomás estoy ya. Pero si es nayakitwa, pues aquí Una T, ¿no? Nayakitwa. Ah, kullaka Lu, mi hermanita. Tama. Kullakita, kullaka Lu, aquí esta palabra, ¿no? Hermanita kullakita podría ser, kullakita, ¿no? Anchhita, aquí falta una H, ¿no? Chi, ¿no? Anchhitaw yanapampir jutama. Ah, yanapiri directamente, yanapiri. O podría ser yanapt'iri, ¿no? Entonces, yanapiri, ¿no? Yanapiri jutama. Qawqha, este sa, t'ant'sa, aquí va a ir el sa, ¿ya? Qawqha solito, t'ant', aquí elisión vocálica, ahí sa pones, ¿no? Aquí la A está por demás. T'ant'sa lurastaxa. Qawqha t'ant'sa lurasta. Este ja está por demás igual, ¿no? Nayax mä arroba jak'uta, jakhuta, dice esto, de contaria es. Borra la H y ponga el apóstrofe. Jak'u. Jak'uta lurastha. Nayax mä arroba jak'uta lurastha. Ya, concordancia. STHA, lurastha. Qawqha t'ant'as, no, qawqha, ¿no ven? Es interrogativo. T'ant'as, ¿no? Mischin, qawqha t'ant'a, a ver, espérate un rato. ¿Cuánto pan saldrá? Qawqha t'ant'a mischini. Ya, está bien, es borra nomás, este es S. Borra nomás. Qawqha t'ant'a mischini. ¿Ya? Luego, nayax sarxarusktwa yanapiri. Ya, yo vengo a ayudarte, está bien. Yuspajar jilata. Walik. Esas pequeñas observaciones, nada más. Yaqharak, khitis, khitis, jichhax. Aski alwakipan. Ya, a ver, Gladys, a ver. Uñjaskiti, uñjasisti. Uñjasi, uñjasi, aquí, pero un poquito, si puedes agrandar la letra. Control E. Ah, ya, eso, ya, ahí está perfecto. ¿No puedes poner entrar por el audio? Aski urukipan, igual la diéresis, aski urukipan kullaka. Jumatakis ukhamaraki kullakita. Walikiw. Kullaka, jumax kuna sutinïtasa? Nayax Gladys Mendoza satätwa. Waliki. Kullaka, jumana phuqhata sutimax kunasa? Nayan phuqhat sutijax Gregoria Cruz. Waliki kullaka Gladys. Ya, ukhamax jichhat uñt'asiñäni. Ukhamaw kullaka. Uñt'asisaw, uñt'asisax wali kusawa. Conocernos es cosa buena. Uñt'asisax wali kusawa. Ya, aquí puede ser uñt'asiñax. Uñt'asiñax wali kusawa. Ya. Kullaka Gladys, kuna phaxsisa, o phaxsis, una S ahí, phaxsis yurta. Aquí este ja no va. Lapaka phaxsina, phaxsina. Jumasti, nayax chinuqa phaxsina. Jumax kullaka kawkinkirïtasa? Jumax, ya, aquí, a ver, Pareciera que hay redundancia, ¿no ve? Entonces podrían utilizar solamente uno, ¿no ve? Kullaka, kawkinkirïtasa, ¿no? O jumax kawkinkirïtasa, ¿no ve? Ya, eso nada más. Ya, un segundo. Ay, caray. Algo pasó. Ya, ahora sí. Nayax Perú markankirïtwa, jumasti Gladys, nayax Bolivia markankirïtwa. Waliki, kawkins utjasta kullaka, Chuquiago markana utjasta, jumasti, nayax Juliaca markana utjasirïtwa, waliki, jumax kullaka Gladys, kawkins irnaqaskta. Ya. Ahora, irnaqt'a, en vez de H, póngale apóstrofe, ¿no? Irnaqt'askta. Aquí el negro igual, ¿no? Nayax ingenierot irnaqt'askta, ¿no ve? Ahora aquí la H, ¿no ve? De primera persona, está bien, de segunda persona, ¿no? Juma, ¿no ve? Aquí. Nayax ingenierot. Jumasti kullaka, aquí está bien ya. Aquí, ¿no ve? Jumax kullaka Gladys, kawkins irnaqt'a, aquí, en vez de la H, la t'askta, ¿ya? Waliki. Aquí abajo. Nayax jisk'a wawanakaru, diéresis, yatichtha, walikiw. No, a la U, a la U, a la U. Wawanakaru. Ru. Ok, lo voy a poner. Ya. Aquí no está todavía. Ok. Yatichtha, ya, abajo. Maqam, maqam, maqam. Ya. Uywamax utjaskiti kullaka Gregoria, ya. Jisa, nayax walja wallpanaka uywastha, 10 pachawa, waliraki k'awnaskixa. Waliraki k'awnaski, este jabo borrable, ya. Jumasti kullaka Gladys, uywanirakitati, uywanirakitati, ya. Jisa, nayax pä wank'unitwa, saminakapax, vamos a admitir. Pax. Ya, ¿dónde estábamos? Nayax. Nayax pä wank'unitwa, saminakapax ch'iyara janq'umpi, aquí entra el impi. Ch'iyarampi janq'umpiwa. ¿Ve? Jisk'a wawaxax uywasixa. Jisk'a wawaxaw uywasixa. Nayax manq'añataki, quiere decir aquí. Comprar, aljtwa. Yo he comprado para comerlos. Eso estás traduciendo. Jisa yatichiri. Nayax manq'añatakiwa. Ah, yo vendo para vender, ¿sí? No, pero aquí para comer. Comprado. Nayax manq'añataki aljtwa. Ah, ya. Alasta, ¿no? Aljaña es vender, ¿no? Ah, ya. Entonces, comprar es alasiña. Nayax manq'añatakiw, W, la sufijo a, alasta, directamente, este W, borrarle, alasta. Jupax, ella no quiere comer su, jupax janiw wank'unakaparu manq'añ munkiti, manq'an, está bien, ¿ya? Wali munatawa. Dice que son mascotas. Mascotaw. Eso no sabíamos. Ya, está bien. No hay esa palabra de mascota, ¿no? Uta uywa no sería, ¿no? Está bien. Uta uywaw sasaw uywasixa. ¿Ya? Kamachkakïta kullaka. Kunapachaxisa kullaka. Niya 9 uru 22 k'athanakampiw. Niya 9 alwat 22 k'athanakampixiwa, podría decir. Alwat. 22 k'athanakamp, si vas a terminar ahí, k'athanakampixiwa. Mire. Niya 9 alwat 22 k'athanakampi. Xiwa, xiwa. Y ahora aquí pa, igual diéresis falta, ¿no? Ok. 20. 22 k'athanakampixiwa. Sarawayxa, jikisiñkama kullaka Gladys. Jikisiñkamay kullaka Gregoria. ¿Walikiw? ¿Algunas preguntas? Sí, adelante. Queremos compartir, yatichiri. Ah, ya. Ahorita va a dejar de compartir y lo comparten, ¿ya? Ya, ahora sí, pueden compartir. Compañero Edgar, por favor. ¿Ya? Khitis, khitis, khitis. Compañero Edgar. ¿No se ve? ¿Se ve, yatichiri? No. Ahora sí. Pero ahora es Angélica Mamani, ¿sí? Edgar, ¿eres tú? No, ¿no ve? Ya luego de la compañera, entonces. Ya. Walik. A ver, kullaka Angélica, una más, a ver. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay kullaka. Kamisaki kullaka. Waliki kullaka. Jumasti, walikiraki kullaka. Juman sutimax kunasa. Nayan sutixax Angélica Mamani. Jumansti, nayan sutixax Verónica Mamani Mendozatwa. Jumax kuna luriritasa. Nayax yatichiritwa. Suba un poco. Jumasti kullaka. Nayax jakhuritwa. Ya, una T nomás, ¿no? Jakhuritwa. Tatamax kuna luririsa. Tataxax qulliriwa. Mamamasti, mamaxax qulliriwa. Ah, ya. Por ejemplo, cuando es como en inglés, ¿no ve? Por ejemplo, I am teacher, ¿no? I am teacher too, ¿no ve? Entonces, también se utiliza, ¿no ve? Yo también soy profesor, ¿no ve? Entonces, podría ser eso interesante aquí, por ejemplo, ¿no ve? Entonces dice, mi papá es médico, mi mamá también es médico, ¿no ve? Entonces, ¿cómo dices eso en aymara, no? Entonces, mamaxa qullirirakiwa. Qullirirakiwa. Rakiwa. Eso significa, ¿ya? También, ¿ya? Entonces, mi mamá es doctora también, puedes decir. Mi mamá es también doctora, ¿no? Está bien, doctora también, ¿no ve? Queda claro esa parte, ¿no ve? Taqinitaki, todos, ¿quedó claro? Claro, perdón. Sí, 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 sí. ¿Ya? Waliki. Jumax qawqha maranitasa. Nayax 34 maranitwa. Jumasti, uka pachpawa. Ah, ya. Uka pachpawa, así mismo. Entonces aquí para responder faltaría algo, ¿no? Uka pachpawa, ¿ya? Uka pachparaki también. Pues aquí ponga raki. Después de pa. Uka pachparakiwa. Uka pachparakiwa. Está bien. Waliki. Jumax qawqha jilanïtasa. Nayax kimsa jilanïtwa. Pä kullakanïtwa. Ya. Ah, ya, aquí faltaría algo de concordancia, ¿no? Entonces, decimos, ¿no ve? Yo tengo dos hermanos y una hermana, digamos, ¿no? Entonces, nayax kimsa jilani, ¿no ve? Aquí en vez de wa, simplemente ni pones. Ah, ya, kimsa jilani, pä kullakanïtwa, ¿ya? Pues ahí hay una concordancia, ¿ya? Ok, entonces, ya. Jilanakaman sutinakapax kunasa. Jilanakajan, jilanakan. Y aquí está, hay error, ¿no? Jilanakajan, ja, después N al final, ¿no? Jilanakajan sutinakapax, ya este satawa puedes colocar al final, ahí nomás. Germán, Franz, Alex. ¿Eh? Satapxiwa podrías poner aquí, al final tal vez. Pero ahí se entiende, ¿no? Kullakanakamansti. Kullakanakajan. Aquí una N igual. Kullakanakajan sutinakapax. Está bien. Lidia, Verónica. Ya. Jumax kawkitätasa. Nayax Pandotätwa. Jumasti, nayax Alto, separado, patatätwa. Jumax uywanïtati. Jisa. Uywanït. Aquí esta U está por demás. Uywanïtwa. Kuna uywanïtasa. Nayax mä phisinïtwa. Phisimax kuna sutinisa. Pepona satawa. Ah, ya. Jiwakiw sutipaxa. Sutipaxa, ¿no? En vez de ja, X, ¿no? Sutipaxa. Jisa. Kawkinkis phisimaxa. Phisijax utankiwa. O podría decir, está en mi casa. Utajan, utajankiwa. Sufijo posesivo mi. Ja, ama, eso. Phisimax kuna saminisa. Phisijax janq'umpi ch'iyarampiwa. Aquí, kawkirus sarañäni, aquí B doble, ¿no? Hay choque de vocales. Kawkirus sarañäni. Utaru sarañäni, a la casa vamos a ir. Utaru, ya, utaru, una B doble. Utaru sarañäni. Tatamachi jutaskchi. Qhanachini, ya. Uka jila uñkatam. Jilamawa. Janiw jilaxakiti. Sarantañäni, kullaka. Jisa, sarantañäni. Thuqhuñäniwa. Aquí vamos a poner kuns, la K, en vez de la C. Y al final S, ¿no? Kuns, ¿no? Kuns thuqhuñäni. Morenada thuqhuñäni. Ya, seguimos. Viendo hay que bailar. Viviendo. Jakasawa thuqhuñawa. Ya, jakasaxa, jak, K, una K más, jakasaxa, Aquí en vez de WA, jakasaxa thuqhuñawa, viviendo hay que bailar, ¿ya? Wawamax jacht'asisawa sarxi. Jisa, jacht'asisawa sarxi. Q'illistawa, tú te has, q'illistawa kullaka, tú te has enojado, hermana. Ah, yes. Si es tú te has enojado, hermano, hermana, es q'illistati kullaka, nomás. Q'illistati, este wa está por demás. Kunjamarakisti, ¿no? ¿Cómo pues? Jikisiñkam kullaka. Jikisiñkamay kullaka. Walikiw. ¿Alguna pregunta, algún comentario que quieran hacer? ¿No? ¿Ninguno? Ya. Khitischa, César, a ver, chakucha. Sí, un minuto, yatichiri. Ahora sí puedes, Edgar, por favor. ¿Se puede ver, yatichiri? Todavía no. Solo tu pantalla. Ahora. Nada de nada. Yatichiri, walikiti, Ángel. Yatichiri. Sí, walikiw, walikiw, walikiw. ¿Se puede ver mi pantalla, yatichiri? Sí, tu pantalla sí, pero no el documento. Un momento, un momento. ¿Ahora sí? Sí. Ahora no logro leer bien. Un minuto. ¿Cómo hacemos? Ahora sí. ¿Ya? Subir un poquito. Aski suma urukïpan jilata. Aski suma urukïpanay jilata. Jichhürux, esta O. Jichhürux, anoten su cuaderno, ¿ya? Jichhürux, o van a ver la grabación, ¿no? Jichhürux, U X, ¿no? Jichhürux kuna urusa jilata. Jichhürux, de la misma forma, U X. Jichhürux pacha uruwa jilata. Waliki jilata, kuna pachasa jilata. Suxta alwat pä diéresis, ¿no? 20, ¿no? 23 k'athanakaw saraqxi, ¿ya? Suba un poco ahora. Kunjamasktas jilata. Waliki jilata. Jumasti jilata kunjamaskatasa. Nayax uka kikparaki, aquí una, esta acá, está por demás, ¿ya? O esta K tiene que ir adelante en todo caso. Kikparaki, ¿ya? Waliki jilata. Kunas phuqhat sutimax jilata. Sutijax César Raúl, ya. Entonces, esto, primero, ¿no? Phuqhat sutijax, ¿no? César Augusto. Satat, aquí una tema, satatwa jilata. Jumasti kuna phuqhat sutimax jilata. Jumans, ya. Ahora, cuando utilizan este STI, y de ti, directamente, ya no es necesario repetir toda la pregunta. Entonces, podrías decir, jumansti jilata, entonces está haciendo referencia a lo que ha preguntado aquí, ¿ya? O si no, entonces quita esto, el jumasti, ¿no ve? ¿No ve? Entonces, o quita este isti, ¿no ve? Entonces, simplemente, juman, kunas phuqhat sutimax jilatas. Y nuevamente repetimos esto, ¿no ve? Ya. Waliki, nayan sutijax phuqhat, de la misma forma, ¿no? Waliki, jilata. Nayan phuqhat sutijax, ¿no ve? Entonces, al revés. Aquí de la misma forma, satatwa. Jumax qawqha maranïtasa. Nayax 21 maranïtwa. Jumasti jilata. Waliki jilata, nayax 46 maranïtwa. Waliki, Jumax kawkinkirïtasa jilata. Nayax La Paz markankiritwa, jumasti jilata, nayax uka kik, de la misma forma, esta acá pasa, ¿no? Kikparaki jilata. Jumax kuna lurirïtasa jilata. Nayax yatichiritwa, jumasti jilata kuna lurirïtasa. Waliki jilata, nayax sañu luriritwa. No, waliki. Sigue subiendo. Jupax, aquí una H, ¿no? Khitisa, jilata. Kha, khi, ki, ku, ku. Ya, no hay eso, ¿no? Khi. Jupax tatajawa, jilata. Waliki, jupax qawqha maranisa. Jupax 76 maraniwa. Ah, pero si es suxtani es 76, ¿no? Waliki, jumax jilanitati jilata. Jisa, nayax pä jilanitwa, jumasti jilata, qawqha jilanitas, familia, sí, tu hermano, ¿cuántos hermanos tienes en tu familia? Ya. Qawqha jilanitasa, wilamasimanxa, algo así, ¿no? O simplemente directo aquí, qawqha jilanitasa, ¿no? Jumax, jumasti jilata, qawqha jilanitasa, nomás podría ser. Esto está bien, pero redunda nada más, ¿ya? No está cumpliendo ningún rol. Se supone que si son mis hermanos, son mi familia, ¿no? ¿Ya? Waliki jilata, nayax mä jilir jilanitwa. Waliki. Jilir jilamax qawqha maranisa. Jilir jilaxax 44 maraniwa. Jupax kuna luririsa, jupax uta luririwa. Jupax kuna satasa jilata. Jupax David satawa. Jupasti kuna, su nombre es David. ¿Y cuál es su nombre de tu hermano mayor, jilata? Ah, ya. Jupax David satawa. Jumansti, o podría ser juman jilir jilaman sutipasti, a ver, algo así, ¿ya? Jupasti kuna satawa jiliri jilama. Ya, podría ser juman jilir jilamasti kuna sutinisa, ¿no? O jilir jilaman sutipasti, a ver, algo así, ¿ya? Esta parte mejora, ¿ya? Waliki jilata, jupax Hernán satawa jilata. ¿Ya? Seguimos subiendo. Kawkïritasa jilamax jilata, ¿dónde se encuentra? Ah, ya. Kawkinkisa, ¿ya? Kawkinkisa. Esta parte corrijan, ¿ya? Kawkinkisa jilamax jilata. Jilaxax Altupata, Altupatana, qamasi, qa, la Q, ¿no? Qamasi. Jumansti jilata, kawkïri, aquí de la misma forma, ¿no? Jumansti jilata, kawkins qamasi, ¿no? O jumansti jilata, jilamax kawkins qami, algo así, ¿no? Jilaxax jach'a marka, jach'a marka, Cochabambana jilata. A ver, ¿qué dice esto? Ah, no está su traducción. Jilaxax jach'a marka. Quise decir lo que se encuentra en la ciudad de Cochabamba, yatichiri. Ya. Entonces podría decir así. Jilaxax Cochabamba jach'a markana qamasi, ¿no? Algo así. ¿Ya? Ah, ya, ya. Ch'ukuri luririwa jilaxaxa, ¿ya? Jilaxax ch'ukuriwa, directamente aquí. ¿Ya? O jilaxan luräwipax ch'ukuña, no, mejor. Jilaxax ch'ukuriwa, directamente. Waliki, achilanïtati jilata. Janiw achilanïkti jilata. Jiwatawa achilaxaxa, ¿ya? Ja. Final. Jumansti jilata, jumasti jilata achilanïtati. Jisa, achilanïtwa, jilata. Aquí la A está por demás, ¿no? Sí, sí. Achilamax qawqha maranisa. Achilaxax 99 Payani maraniwa jilata. Uka q'illu utamati jilata. Uka q'illu utax, utamati jilata. Jisa jilata, uka q'illu utax, utajawa. Ya, waliki. Anunitati jilata? Jisa, mä jisk'a anunitwa. Jumasti anunitati jilata? Jisa, pä anunitwa jilata. Ya, sigue subiendo. Waliki jilata, anumax kuna saminisa? Saminakapax ch'iyara janq'umpiwa, ¿ya? Ch'iyarampi janq'umpiwa, aquí impi, ¿no? Ch'iyarampi janq'umpiwa. Jallupachaniti qharurux jilata? Jallupachaniti, ya, o, por ejemplo, podrías decir aquí, podrías abreviar, jallpachaniti, ¿no? Jallpachaniti qharurux jilata, ¿ya? Janiwa, janiw jallupachaniti. Aquí janiw jallkaniti, sí, aquí hay que mejorar, ¿no? Hay que decir, janiw jallkaniti, ¿no? No va a llover, a eso preguntan, ¿no? Jallupacha es tiempo de lluvia. Entonces, ahora, por ejemplo, en la pregunta, jallpachaniti, ¿no? ¿Será que llueve, ¿no? O lloverá, ¿no? Entonces, janiw jallkaniti, jallkaniti, jilata. Qharurux lupiniwa. Lupikiwa, allá. Lupiniwa o lupikiniwa. Va a ser soleado, ¿ya? Entonces aquí aumenta ni, lupikiniwa. Waliki, jumarux kunas ustam jilata? Jisa, nayarux amparaw usutu. Jumarusti kunas ustam? Nayarux janiw kunas uskituti jilata, ¿ya? Wasurux kuna urunsa, ¿ya? Jilata. Este ni con así sin elisiones para futuro, hemos dicho, ¿no? Entonces yo puedo decir, qharurux kuna urunisa, mañana qué día va a ser. En este caso, wasuru es ayer, ¿no? Entonces, esta i está por demás. Wasurux kuna urunsa, jilata? Wasurux, ¿ya? Wasurux wirnisanwa, jilata. Ya, este mismo, ¿no? N, porque sa simplemente es para preguntas, ¿no? Wirnisa, está bien, wirnisanwa. Aquí falta entonces una N, ¿no? Wirnisa, ya. Kuna phaxsinisa jilata, ¿qué mes es? Ah, ya. Kuna phaxsintansa. Por ejemplo, si dices kuna phaxsinisa, ¿qué mes va a ser? ¿No ve? Ya está en futuro, ¿no ve? Entonces, si yo quiero decir en qué mes estamos, qué mes es, ¿no? Kuna phaxsinktansa. Kuna phaxsinktansa. Mes de noviembre, hermano. La paqa, esto primero igual, ¿no? La paqa, primer mes. Phaxsinktanwa jilata, ¿ya? La paqa phaxsinktanwa jilata, ¿ya? Akax kunas jilata? Ukax tinta qillqañawa jilata. Uka tinta qillqañaman chanipax qawqhas jilata? Aquí también la A, ¿no? Aka tinta qillqañajan chanipax 2000wa. Uka panka qawqhasa? Ukax 40000wa. Ya, pay jilata, aruskipt'asiña. Ese no, ah, ya. Pay jilata, Sí. ¿Qué podrías decir esto? Gracias, hermano, por la comunicación. Pay jilata aruskipkirisa, algo así, ¿ya? Ah, ya, está bien, yatichiri. Ya, aruskipt'asiña está en verbo, ¿no? Está en verbo infinitivo, entonces esto tienes que conjugar, ¿ya? Pay jilata aruskipkiri o aruskipt'askiri, algo así, ¿ya? Waliki jilata, kikparaki, pay ¿no? Kikparaki, ¿no? Así mismo, ¿no? ¿Ya? Pay, y de la misma forma aquí, ¿ya? El mismo, el que utilices, ¿ya? Waliki, jikisiñkam jilata. Jikisiñkamay jilata. Walikiw. Muy bien. Walik. Ya, pachaxatanawa jilanaka. A ver, Naya yatichiri. Illap uru, illap uru. Ya vayan siendo las 7. Chax risjasiriw sarañat jilanak kullakanak, ¿ya? Martisax risjasiriw sara, markax sara. Juywis uru jikisiñan, ¿ya? Illap uru jikisiñan. Uka urux wasitan akham, aka kikparak uñakipañan, ¿ya? El día jueves nos vemos, ¿ya? El día martes igual voy a estar en el pueblo, ¿ya? Ahorita me voy a ir. Entonces, yatichiri. Jani, jueves kamachapxasa. ¿Ah? Jueves jani puripkiristi, yaqhapax irnaqaptwa jayana. Kut samañ uru, sábado. Ya, sábado pana yatichiri. Ya. Jueves y sábado, ¿ya? Y ahí terminamos, ¿ya? Yatichiri. Sí. Digamos, lo que lo ha leído hoy, ¿no es cierto? Y le hemos corregido algunas partes. Recién lo tenemos que subir a la plataforma. Y ahora sí es que lo hemos subido con errores, dicen. No hay problema, no hay problema. Ya se puede subir, ¿no, yatichiri? Sí, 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 vayan subiendo y los que ya están corregidos, los que creen que ya está bien, pues suban nomás, no hay problema. Lo que estamos haciendo es para todos, para que todos tengan claro, ¿no ve? La idea de la redacción, de la escritura, ¿no ve? Esa es la idea aquí, por eso estamos leyendo, ¿ya? Por eso estamos revisando, ¿ya? Pues todos tienen que estar atentos, no es para ver, digamos, si está mal o no está mal, sino más que nada es para familiarizarnos, para poder ver el tema de redacción, ¿ya? Waliki jaya, taqini. Yatichiri, la grabación del diapo, ¿lo vas a subir, por favor? Sí, sí, no, de hecho está grabándose en vivo. Ya, más rato voy a poner el miniatura, la descripción para que encuentren fácil, ¿ya? Gracias, yatichiri. Vamos a subir esto a la plataforma, este trabajo, una vez aprobado. Sí, o si quieren, si creen que ya está bien o está bien redactado, suban nomás, está habilitado, ¿no ve? Ahora, yatichiri, aquellos que no podemos conformar grupo, ¿qué podemos hacer? Yo había conversado con un hermano de Estados Unidos, pero no hemos podido concretar bien. ¿Solo se puede? ¿Solito? En el peor de los casos, sí, va a tener que ser solo. Ya, gracias. Ya. Walik, jikisiñkam, juywis urkam, ya, illap urkam. Jikisiñkam, yatichiri.